ta Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei mi tuang channel ta masuanglouna zaucna bam gaymei khatni Ravguangc tuang lat ta tarina zaucna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang suaihiam laatowmei sw kandiu. Kumna ta kanmei tuang episode kathumh khou tei aniu ruina raptures, tribulation, judgment seat of Christ, mi tuang lam guay khou aniu zauc nchamlou kan the. Kumna sei padeihmei khou rui zauc nimei hei the second coming of Christ. Poubauhmei Jisu Khrista kaneimei swna aniu le mi tuang baanv kandih khou tingkum 1000 lungccham khang guang tu ncham khang kai dat puni twmei tuang lam khou aniu meic gayna kumna zauc nchamlou khou ta tuang e. Aniu tuang pari ta phay ding swna zauclou khang ai, Bible tuang text khana palou ni e. Second coming of Christ tuang lam khou mpeyna nai pun de. Mei kaniw khou hei guay tei aniu reference sw sa kaina bam puni, mei tiki reyliangmei khou swna Ravguangc tuang lat rui aniu ta changzaylou khang Matthew 24 tuang 27 na tei palou ni e, 28 phou hei. Matthew 24, verses 27 to 28. Kalam thu Meic Nac Mpouh guang nimei hei neih pat thangc tingpalik tina neih kei thangc gaanv tangmei tei kumcna kumc puni de. Charumc naimei bam khou tei mukphou guang kaduai puni the. Mei Poubauhmei Jisu Khrista ruina second coming of Christ keimei ganv khou, the great battles, Armageddon tuang ri khou maansei sing sing lak lak theina bammei tuang ta tei mukphou ruina mi hei katiamhna guang tu nimei tei mi hei saloumei tuang passage khat e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista sei hei aniu ta lwmloumei nunc guay ta rapture sw ku tang lana tingkauh thangc aniu tingkum 7mei tuang baanv kandih khou tribulation ryanra ryanriuna bammei tuang kak khou tei tingkauh thangc aniu swan zanmei tuang judgment seat of Christ hei sw puni. Mi khou tei aniu tribulation kandih khou hei ryanra ryanriumei tingkum 7 hei bam puni, mei aniu guay ta kamei tuang ganv khou tei kathaylou kan the. Kumna tingkauh thangc lauziu nac now swanmei ramhmei swan zanmei tuang tei aniu ta kei bam puni thena aniu guay kumna how e. Hei tei na ramh mana sei hei aniu guay ruina mi tuang second coming of Christ tuang lam khou hei zauc dat nimei hei lwmloumei nunc, rapture khou kummei nunc guay tei asei thu mi tuang baanv kandih khou kai dat puni de, literal swna kai dat puni de twmei aniu lwmna bam e. Kummei kathow kummei thu mi tuang ti hei lwm makna second coming of Christ khou ni view padeih hei nai e. Mi tuang view ta ai samlamna kum duina salou ni e. View of second coming. Jisu Khrista hei ndauh pumc sw guang ni tu ramh e. Ta kamei sa bammei guay tei thu spiritualize sw bammei tuang de twmei khou mpeyna sa bammei nai e. View reyliangmei khou ruina the non-literal or spiritual view twmei khat nai reyliangmei khou. Mi hei second coming of Christ tuang view the. Kumna kaniw sw samei thu Khrista ndauh pumc literally swna guang dat ni tu ramh the tw tuang e. Kumna twmei sa bammei hei bumaengh tuang zat thangc spiritual zat sa bam tuang de twna kaniw guay lwmmei the. Kumna kaniw guay samei hei second coming thu Jerusalem ta sw kasimei kanmei ta tei, mi ganv ta tei second coming twna sa the tw sa e. Ganv sa ruina Pentecost khou Bumaengh Nthanmei keylouna aniu ta talou bammei hei mi tei second coming ni the kum samei lwmloumei nunc guay the. Ramhmei tei ganv sa khou lwmloumei ganv khat ruina theihmei nunc tei katuang second coming ni the twna lwmmei tuang maansei nunc tei mi hei the non-literal or spiritual view twna samei hei. Ramhmei tei maansei ganv khat ruina lunghlaic guang lana Poubauhmei Jisu Khrista khou nganvna guang datmei nunc tei kamei kakhang thu second coming ni the tw tuang the. Mi rui view reyliangmei the. Aniu kaganv laa gay mak khang mi tuang view hei kumna samlamna kum duina sa kei ni the. Kumna mi tuang view ruina base swmei hei tabui cho the, kaniw hei Ravguangc lat ta lwm ti mak thena salou ni e. Disbelief in the word of God. Kaniw Ravguangc lat ta lwm ti makmei ramhmei thei spiritualizing method of interpretation tw sa e. Bible hei kaniw guay ruina literal interpretation makmei spiritualize, bumaengh tuang zat thangc lana kaniw guay rui hanmei tuang view e tw sa e. Mei tei Bible khou thu aniu bumaengh kata han nimei tuang bam ganv nai e, spiritual ramh makmei literal interpretation aniu kage nai e tw tuang e. Kumna mi tuang view ruina lwmmei thu Bible ta lwm simei ramhmei thei kaniw guay tuang interpretation hei spiritualize lana kaniw interpret sw twna e tw kum sa e. Kaneimei tuang view ruina the post millennial view tw sa e. Mi rui tabui cho tw thei second coming of Christ hei millennium tang khang de tw tuang the. Tingkum 1000 guang aniu rule sw tang kam, tingkum 1000 tuang millennium kingdom tang ruina second coming thu guangna khang de. Mi tuang view hei ni kadatmei nai the. Kaniw rui samei kum cho the, Khrista tuang gaychamv hei thu Khrista guang dat mak khou rui mi tuang baanv kandih dinliklou ngam kan ni the. Kumna aniu lwmloumei nunc guay ta mi tuang baanv kandih khou kaina lungcna khang kage mak khe, mei tiki direct tingkauh khou aniu lungc ni ni the twmei tuang base swmei tuang view khat the, the post millennium view twna samei hei. Kathumhmei khou ruina the amillennium view twna sa de di e. the amillennium view. Samei tu Khrista kai dat nimei hei mi tuang mbaanv kandih khou kamei hei literally millennium swna kai ni tu ramei ti tuang e. Kai dat mak khe. Khrista tuang guangcdic kingdom khou prophesy swlou kamei guay tei thu literal ramei ta ni Bible khou zaumei ganv khou millennium kingdom tuang Bible tuang prophecy peyna nai e. Mi nunc guay tei ntaw aniu lwmloumei nunc guay khou church spiritually bumaengh swna aniu khou taw fulfill sw bam the twna sa e kaniw guay samei. Mi hei ntaw ntaw sw bammei aniu millennium view di the twna kaniw guay rui mi hei lwmna bammei tuang view khat the. Kumna padeihmei nkhamhmei khou rui na the pre-millennial view twna sa e. Mi hei rui na tabui cho tei thei, Khrista rui millennium hu khou mi kandih khou hei literally, bodily kai datna katuang guangcdic tei kasiamh thau lana kamei rui twn ni guang tu puni e twmei tuang kaniw lwmmei the. Kumna mi tuang Israelmei nunc guay hei, Israelmei nunc guay khou Ravguangc rui katuang covenant latryan swloumei tei mi tuang millennium kingdom khou fulfill sw puni e tw bammei tuang view khat the mei, the pre-millennial view twna samei hei. Mi hei ai ni lwmmei e, kalam tu Bible khou zaumei ganv khou suai makna Khrista khou lwmloumei nunc guay tei rapture sw ku kamei nunc guay tei tingkauh thangc swan zan tang, swan zan tang lana, lauziu nac now swan tang lana mi tuang mbaanv kandih khou Khrista le aniu lwmloumei nunc guay le mi tuang mbaanv kandih khou tingkum 1000 kaina bumaengh pumc swna aniu neihla zaeng gayna nchunzaenghmei tuang guangcdic khou aniu lungc dat puni e twmei hei Bible khou naimei theilayna mi hei pre-millennial view hei ai ni lwmmei the ti tuang e. Kumna aniu taw Baptist lwm bam gaymei guay hei mi tuang view the. Kumna taw hei second Khrista guang dat nimei tuang lam khou aniu ganvsa samei hei raptures le second coming ti ne tina confuse bammei ganvsa nai e. Rapture le second coming hei bai de tei kum salou ni e. Rapture thu in the air twna sa e, tingpuk khou kaipouc Ravguangc ta aniu guay ariu nimei tuang de. Kummei tiki second coming hei tu mi tuang on earth, mi tuang mbaanv kandih khou Khrista le aniu kaina guang tu nimei tuang e. Kum zaeng khou rui na Khrista tuang, Khrista le katuang phuamling kak khou lauziu nac tei now swan tang lana tingkauh thangc rapture ku kamei nunc guay tei mi tuang mbaanv kandih khou kai dat lana lungc nimei tuang ta tei sa tuang e, second coming of Christ samei hei. Kum zaeng khou raptures le second coming of Christ tu bai e tuang the. Second coming, first coming sa khang the bam sw Khrista rui na guang rey khou thu karana tei guangmei mi tuang mbaanv kandih khou guang pualoumei hei. Kummei tiki taw second coming of Christ, Khrista rui guang dat nimei thu, Khrista le lwmloumei nunc guay khatni katuang baanchara guay aniu kariuna mi tuang mbaanv kandih khou kai dat puni e twna Bible khou nai e. Zakaria 14 tuang 5 khou ramei tei Matthew 24 tuang 27 khou rui 31 kapa kei tei aniu guay how puni. Kumna sei hei second coming of Christ, Khrista rui na mi tuang mbaanv kandih khou tingkum 1000 lungh khang kai nimei ganv khou aniu lwmloumei nunc guay le katuang baanchara guay ta nduangna kaina Olive ching khou kamei kai ding puni e twmei Bible khou nai e. Mi hei literal ram mak ge, kum zaeng khou mi hei aniu, sorry, literal tei spiritual khou aniu hei han nuh mak ge ti tuang e. Zakaria 14 tuang 4 khou zauc e thei, Khrista rui Olive ching khou kamei kai ding puni, kai dingmei ganv khou mi tuang Olive ching tei kapak kanei khang bak pat puni twna sa e. Mi tuang bak patmei tuang nzang tei nzang daihmei mi tuang the valley of Jehoshaphat twna sa e. Mi tuang bam khou tei ridai sw nimei tuang bam the aniu guay how e. Kumna mi tuang chingbu kanei tei kapak khat thangc dihpy, east and west, neih pat neih kai hei mi tuang chingbu tei, Olive ching tei, Khrista rui kai dingmei ganv khou kamei hei kumna bak ta kan puni e twna sa e. Kumna neih pat neih kai lou rui bak kum tei tabui tuang kaba cho tw thei, Khrista tuang mei le Antichrist tuang, Seitaan tuang mei guay hei rih sw nimei tuang, mi tei rih kang kanei patna mi tuang mbaanv kandih hei sw thau nimei tuang the twna sa e. Kumna mi tuang rih tei sw thaumei ganv khou, aniu Zakaria 14 tuang 5b khou zauc tei, 5 tuang b khou tei Zakaria rui kum sa e, guangc Uzia kang khou Israel kandih khou bangla daihmei zay khwan e twna sa e. Mi ganv khou tei maansei nunc guay rui na ringh khang pak kamei tei kum, mi tuang Megiddo tuang nzang ba khou ne Khrista rui na guang tu khang katuang baanchara nunc guay le kai dingmei ganv khou maansei nunc guay hei mi tuang rih khou tei ringh khang kaniw guay hei pak puni e twna sa e. Guangc Uzia ganv khou maansei nunc guay ringh khang thei khang, ringh khang thei makna pak kamei tei kum, kaniw hei ni pak puni the ni kum how e. Mi khou tabui zaeng khou cho tei mi tuang Armageddon rih hei khou tei kahow puni the ti tuang e. Kumna Armageddon na sa bammei tabui cho twna aniu zaucmei ganv khou, Armageddon hei Hebrew laa khou Har Megiddo twna sa e. Har Megiddo samei khou twmei symbolic tuang zanc e na kum sa e. Revelation 16 tuang 16 khou zauc e thei, thau rey khou mi tuang zanc tei maansei guay rui thaylou bammei zanc thu Harmagedon twna sa mak ge, mei tei Arabic thu rui han patloumei tuang interpret swloumei, the trodden level place twna sa e, ni nzangloumei tuang bam tu thei, Megiddo the ni maansei guay thayna e twna sa e. Ramhmei tei Mountain of Megiddo twna sa e, City of Megiddo twna sa e, ramhmei tei Mount of Assembly, maansei guay ruina guang kariumei tuang bam twna mi zanc tei thayna e twna sa e. Kabangc thangc aniu pa kei the, how puni. Kumna mi tuang Megiddo ramhmei thei, Armageddon tuang ri sw nimei tuang bam hei tabui cho tw thei, Jordan tuang thuak, Jordan dui thuak tuang neih kei biak thangc, west pak thangc naimei tuang bam e twna sa e. Palestine tuang north liang pak thangc, khatni Nazareth tuang neih kei zat thangc 10 kilometers duhmei tuang bam khou nai bam khat e twna sa e. Mi tuang bam khou hei the battles of Armageddon, nkhamhmei tuang ridai hei sw puni the twna Bible ta khou aniu guay how e. Kalam thu aniu ta kamei tuang Bible khou zauc e ta, ta kamei tuang ganv khou ni mi tuang Megiddo tuang ching khou hei Gideon ruina Midianitemei ta ringh ngamlou kamei tuang bam e twna sa e. Ta kamei tuang history khou zauc e thei mi tuang Megiddo khou charin charinmei tuang battles, rih swmei tuang field khat the na aniu guay how e. Kumna Saul ta Palestinemei rui dawluai kamei tuang, dawluai kamei tei ni mi tuang bam khou e tw kum sa e. Ramhmei thei Sisera twmei pui le tang khou ruina, ra le tang khou Barak kanei rui rih swmei ganv khou, Barak ruina Sisera ta rih ngamlou tina, the song of Deborah, Deborah ruina Barak rih ngam the tei neihlana suanmei lu khou tei aniu zauc e thei mi tei how puni twna sa e. Judges 5 tuang 19 khou aniu zauc tei how e. Kumna mi tuang bam khou ta kamei tuang ganv hei history khou zauc e thei, rih hei mpeyna sw kan e. Kumna nkham liangmei tuang rih hei nimei tuang battles of Armageddon, Bam Jisu Khrista ruina second coming of Christ kei damei ganv khou Olive ching khou kaphay kei ding lana nzangc bak kanei, mi tuang Olive ching tei kanei khang bak pat lana nzangc valley daihmei pat puni, mi khou tei nkhamhmei tuang rih hei sw puni the twna aniu guay how e. Kumna mi khou tei Seitaan ruina, Seitaan rui kandih khou kangam swna bammei ta tei, Antichrist rui rule swna bammei guay ta tei, lwmloumei nunc guay ta sw kasina bammei guay tei, aniu Khrista le lwmloumei nunc guay rui tingkauh thangc kei lana Antichrist khatni katuang sipai nunc guay ta tei, mi tuang Megiddo ramhmei tei battles of Armageddon nkham liangmei tuang rih khou tei Khrista rui rih ngamlou puni twna sa e. Khrista rui tingchulou puni the, tingzaenglou puni the. Kumna mi tuang battles of Armageddon khou ta kamei tuang episode tei aniu guay how kan e. Rih swmei hei, theic keymei hei, taw aniu pa kamei kum, Matthew khou, Matthew 24 tuang 38, 28 khou, charumc naimei bam khou tei mukphou guang kaduai puni the. Maansei rui theic keymei, theic keymei hei, lak, lak, lak theic key timei zaeng khou mi khou tei, zei hei chungcpumei hei, takuan muang bak, takuan ruina rih swna pakna bammei tuang takuan guay tei dingmei ganv khou katuang kamuang bakmei phauh hei zei ruina lung chungcpu tangc puni e, aniu meic gay nthay bam tuang the, Bible khou aniu guay how e. Kumna mi tei furlong khou cha ka tei 1600 furlong hei zei tei kumna nai puni the twna sa e, 182 miles. Kilometer khou chak pat tei 292 kilometers hei. Mi hei sa chakmei ganv khou Israel kandih kapwm tei zei ruina phut 3 makhai daw hei mi tuang kandih tei luang puni e. Charynmei tuang Bam Jisu Khrista ruina mi hei keyna taloumei ganv khou Ravguangc tuang ngam guay hei maansei guay rui how pat puni the twna sa e. Kumna mi ganv khou hei Jews realization, taw Jewsmei nunc guay hei Bam Jisu Khrista guang mak ge twna Jisu Khrista ta lwmlou makmei nunc guay hei, Jisu Khrista ruina mi tuang battles of Armageddon khou charynmei tuang katuang ngam guay hei taloumei ganv khou kaniw realization guang puni e twna kum sa e. Mi khou tabui cho tw thei aniu Zakaria 13 tuang 6 khou zauc e thei, Khrista rui Armageddon tuang khou taanv dai taloumei tei kaniw zauc rapmei ganv khou, katuang taanv guay ta zauclou lana khatni Bam Jisu Khrista tuang kabaanc khou zupi heloumei tuang zam tei howmei ganv khou, kaniw guay tuang realize, oho, aniu pupouc nunc guay ruina Jisu Khrista ti hei rey riuna swluai timei za thi ke. Jisu Khrista guang mak ge tw bam khou asei hei aniu hu kachu bammei hei Bam Jisu Khrista pu ti thi ke twmei mi nungc tei ruina Jisu Khrista ti hei kaniw guay thay pat puni the twna sa e. Kaga mi tangv khou, mi ganv khou tei Jewsmei nunc guay ruina lunghlaic pat lana, kap lana, huay lana, Jisu Khrista khou kaniw ngalan guang puni, guloumeipu e twmei kaniw laalou dat puni the twna sa e. Ntaw nganvmei nunc guay, Jewsmei nunc guay Jisu Khrista guang mak ge, Jisu Khrista ta thay makmei guay mi ganv khou tei katuang ngam, katuang taanv guay ta howmei ganv khou mi hei ngam pary rimei Jisu Khrista khou pu ti the twmei mi khou tei kaniw guay laalou dat puni e twna sa e. Zakaria 12 tuang 10, 13 tuang 9 khou zauc the. Kumna mi kandih kabang kathuicna khou Israelmei nunc guay kandih kabang kathuicna khou guang kaduai dat puni the. Isaia rey 43 khou tei ni aniu guay how e. Kumna mi tuang Megiddo, amei thei mi tuang Megiddo khou hei Khrista rui rih ngamlou lana, Olive zingbut khou kaiding lana, kumna mi ta ntaw naina bammei tuang Jerusalem tuang neihpat biak thangc hei raengc mun khat mbanglou bammei twna sa e. Mi tuang raengc mun tei kamei laanc pat lana gut puni, gut lana mi kandih khou tei gut tang pw khou katuang Millennium Kingdom tingkum 1000 lungc nimei tuang tei kamei rui plan swna kasiamh thau puni the twna sa e. Kumna mi tuang Jerusalem khou mbanglou bammei tuang raengc kat zat thangc tei gutmei ganv khou, kata Jerusalem ta adaw khang guangmei guay, kata adaw khang guangmei, katuang mei ta adaw khang guangmei nunc guay ti hei Jisu Khrista tuang ngam guay kiu, kata zauczihmei nunc guay ti hei ravpian tii pat lana, kading khou rui na kaniw guay ringcna ringcna ntamv puni e twna sa e. Kaniw tei ringcna ntamv puni. Zakaria 14 tuang, 14 le 15 zauc kei tei kumna how puni. Kumna taw thu bam Jisu Khrista rui na charynmei tuang taanv talou the. Kumna taw thu Antichrist guay tei kamei swmutlou puni the twna sa e. Kalam thu kamei Millennium Kingdom kasiamh khang keimei zaeng khou rui Second Coming of Christ khou Seitaan guay ti hei Antichrist tei swmutlou puni. Second Thessalonian 2 tuang 8 khou zauc e thei, kum salou e, simeipu ta Jisu guang pwkhou kamuang khou rui mphiu patmei thiu rui kata swluai puni the twna sa e. Ramh tamei khou sw khalai sin thamei kam bam Jisu Khrista tuang ngam kiu kamuang khou rui mphiu pat rammei tuang lakang khou rui na Antichrist guay tei swmutlou puni. Khatni kangranmei Jisu Khrista khou kariu bammei tuang tei mi kangranmei riu rui kata swmaan puni the. Antichrist mei tei Seitaan guay ti hei Jisu Khrista tuang ngam guay mi swmutlou lana katuang Millennium Kingdom tingkum 1000 rui kamei kasiamh thau nimei tuang the. Revelation 19 tuang 20 khou zauc thei, khouringh twna sa e twna, khouringh akhatni guatmei muhzwng ta tei chuangmei meipui zeilat khou nringh pheylou puni the. Millennium kahouh mak khou, Second Coming of Christ, bam Jisu Khrista rui kei datmei ganv khou, Seitaan, Antichrist ramei thei, gay makmei tuang simei kaguay tei tei ntaw thu, mei khou kaniw guay ti hei guatmei muhzwng ta thaymei, Ravguangc ta thay makmei maansei nunc guay ta kaniw ta mei khou pheylou puni the twna sa e. Tang khou Seitaan khatni katuang baanchara guay tei Millennium Kingdom hei kasiamh thau makmei hu khou tingkum 1000 khang banglou puni. Seitaan tuang maansei nunc guay ni the, Seitaan ta ni the, tingkum 1000 khang mi khou tei banglou puni the twna sa e. Revelation 20 tuang 1 khou rui 3 khou pak kei tei how puni. Kumna mi tuang rih hei luailou lana Khrista rui katuang Millennium guangcdic Kingdom tei kasiamh thau puni the tuang e. Kumzaeng khou sei hei, aniu karuh khou sa kamei kum, rapture nai e, mak ge aniu biu peyna nai e, tribulation chung khou guang puni nai e, mi tei kumna sei hei, mi tuang Millennium hei ni aniu view padeih kala ta how kan e, the non-literal or spiritual view khat nai the, post-millennial view nai de the, hei tang khou rui na the amillennial view, premillennial view, view padeih nai. Mi guay rui sa bammei tei aniu lwm bam khang ramh e, mei tei Bible khou zaucmei ganv khou sei aniu Bible khou chak kaimei khou suai mana Poubauhmei Jisu Khrista guang dat puni de. Rapture khou kata lwmlouna ku kamei nunc guay, tingkauh khou taan nimei tuang swan zat lana, lauziu nac now suan lana, kamei le katuang baanchara guay aniu kai dat ramei tuang baanv kandih khou Armageddon tuang rih hei tii nchulou lana, Olive ching khou Jisu Khrista rui kaphay kahak kai dinglou lana, mi tuang rih guay ta tei swmalouna, tii ngamlou lana, aniu guay tingkum 1000 kakhou lwmloumei nunc guay le neihla zaeng gayna mbaanv thayna lungc puni de twmei Bible khou literally mi hei pat puni twmei aniu guay how e. Kumzaeng khou mi tuang second coming kai de nimei nunc guay hei ne, rapture khou ku kamei nunc guay tei kana khang de. Nang ai rapture khou kazauh mak ge thei second coming nang kai kazauh tu ramei. Tingkum 7 tuang rih, ryanra ryanriumei tribulation khou tei nang kazauhna bam puni. Kumzaeng aniu guay, nzianmei nunc guay sei zaucna bam gaymei aniu tuang panty hei swn than lana, aniu Ravguangc ta thay ranmei tuang panty khou lungcna, aniu ni rapture khou ku kazauh lana, swan zatmei tuang latzan tei luai lana, lauziu nac now suan lana, sei e Khrista rui second coming of Christ mi tuang baanv kandih khou tingkum 1000 neihla zaeng gayna nchunzaenghmei tuang guangcdic khou tei aniu ni lungc lana, Ravguangc ta thuanc lana, lungc bammei nunc sw khang aniu meic guayna karam khou twna aniu meic guay ta khou kariatmei tuang the. Kumzaeng aniu Khrista guang dat nimei tuang lam hei aniu lwmsi bam khang mak ge, suai mana guang dat puni. Kummei zaeng khou aniu kata chamdana chamkha lana, Khrista guang datmei ta kiu aniu le guang dat chamna mi tuang baanv kandih khou neihla zaeng gaymei tuang, guang tumei tuang tingkum 1000 lungc chamhmei tuang panty lwmmei maansei nunc sw khou twna kariatlou nimei tuang the. Kumna episode panguhmei khou thu aniu millennium gut nimei hu khou the judgment of the nation, maansei nunc guay ta latzan swmei tuang ganv nai e. Mi tang khou rui na millennium kingdom tingkum 1000 lungc nimei tuang lam tei next episode khou aniu meic gayna kathay cham dat puni. Nang meic gayna next episode khou ni aniu guang kariu dat lana, daw khou kan kathay cham khou. salou ni tuang the. Zauclou bammei guay khou, Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam, nchunzaenghmei tuang, suaihiam tuang.